Pamiarsa, ring tengahing panglimbakang pariwisata modern ring Bali, kawéntenan puri kantun utama sajeroning pinaka bénténg pelestarian adat tur budaya. Puri madaging kapuruan kabangsawan, taler genah parikrama budaya sané kantun nglimbak ring tengahing kramané. Keluarga Puri Agung Jero Kuta, I Gusti Ngurah Bagus Manu Raditya, nugesang yéning puri madué fungsi strategis sajeroning ngemit pamargin adat miwah budaya Bali ring tengahing era modern. Dané maosang, yéning duké nguni puri pinaka bénténg pertahanan kerajaan, rauh mangkin sampun mauwah dados penjaga keharmonisan nilai-nilai budaya, mangdané setata lestari. Manut dané, makudang-kudang pangupaya rajeg kamargiang nglintangin parikrama budaya sané nglimbak ring wewidangan puri, sawatara sanggar sané aktif maparikrama ring wewidangan puri, sané pinaka genah parikrama seni tari, gamelan, sastra, kantos arsitektur tradisional Bali. Lianan punika, sareng désa adat, puri, setata nglimbakang program pelestarian budaya sakadi nyurat aksara Bali miwah melajah ngwacén lontar. Program inucap kasanggra becik utamannyané olih anak alit sané urati tur gegiras pisan melajahin tetamian budaya leluhur. Pada zaman dulu merupakan benteng pertahanan. Benteng pertahanan dari raja, tapi sekarang merupakan benteng adat dan budaya. Bagaimana kita bisa menjaga keharmonisan pada adat dan budaya kita sendiri. Contohnya, kita di sini juga ada beberapa sanggar, sanggar seni yang bisa kita lakukan sebagai metode untuk pelestarian budaya. Bukan hanya itu, kita juga ada di desa, di Desa Pamucutan Kaja juga tetap menggiatkan suatu program yang bernama program kebudayaan. Salah satunya adalah program nyurat aksara juga dan program ngwacén lontar. Itu dilaksanakan di Puri Agung Jero Kuta sendiri setiap minggunya. Dan itu kepada antusias anak-anak sangat bagus sekali untuk saat ini. Malarapan makudang-kudang panyarengan inucap, puri kantun dados silih tunggil dasar antuk nglestariang budaya Bali saha genah panguruhan antuk mastikayang tetamian leluhuré setata idup tur katamiang majeng generasi panglantur. Yana, Bali TV. Pamirsa, upacara nyenuk utawi majenukan rumasuk dresta sané kasuciang sajeroning parikrama karya. Dresta inucap ketah kamargiang ring panguntat upacara ngeteg linggih, pinaka cihna rasa angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sangkaning upacara yadnya sané kamargiang mamargi antar, labda karya sida sidaning don. Upacara nyenuk prasida kategesin pinaka galah nyinahang parikrama yadnya, sané kamargiang sampun mamargi antar tur labda karya. Upacara puniki ketah kamargiang ring pura sakadi ring Pura Prajapati Samuan Kawan, nyinahang yéning yadnya sané kamargiang sampun puput mamargi labda karya sida sidaning don. Sajeroning upacara ngenteg linggih, wénten ketah dasar naskah kuno wiadin lontar Wraspati Kalpa, minakadi sané munggah ring lontar Gama Déwa, Widi Tatwa, miwah Déwa Tatwa. Nanging samertin indik pamargin upacara ngeteg linggih kaunggahang ring lontar Gama Déwa, yén kita nglaraken ring Aji Saraswati kadi niki, yéning Ida kalawan dané ngamargiang sastrané kadi puniki, tan pendah kadi mami, nénten matiosan sakadi pamargi i manusa. Ring upacara inucap, sarana-sarana upakara sané kabakta madué semertin sané mabuat, mawit saking pala bungkah, pala gantung, kantos asil gumi tiosan, minakadi sarwa mentik, sarwa letik, miwah sarwa buron, minakadi sané mabatis pat wiadin mabatis kalih, paripurnayang upacara nyenuk. Samian pinaka niasa panyangkep miwah maripurnayang pamargin ring upacara nyenuk taler wénten sesolah topéng sidakarya antuk busana warna-warni barak, kuning, selem, miwah putih, sané pinaka pralambang déwata Nawa Sanga, bebaosan sané kaodar olih para pragina kadadosang pinaka sarana nyinahang rasa suksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Manut lontar-lontar klasik minakadi Gama Déwa miwah Wrespati Kalpa, nyenuk madué semertin sané mabuat, rumasuk pinaka nyiasa tedunyané déwata nawasanga. Sajeroning parikrama nyenuk, pragina topéng sidakarya pacang mabligbagang sareng para panyenuk, nakénang indik saking napi, tetujon, miwah aturan sané kabakta, sadurung ngaturang asil gumi, pinaka nyiasa rasa suksmaning manah. Juliana, Bali TV. Indik pakéling Waisak, pamirsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong wén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah punya Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ené pijetang lu. Sakit kaki awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Eh, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma suba lagi sih, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya né, Luh. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorék témpé semengan tu nyai kanggon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah, Luh, besegen beli, Luh. Memelan né. Memelan, jangan nganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin, Luh? Coba tinggalin. Né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli wati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mijetang Nyai di kamaré, Nyai. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger di kakalé, Nyai. Oh, beli. Oh. Nyai. Pamiarsa, swaran puja suci sinarengan ring pangrauh Hari Raya Tri Suci Waisak warsané mangkin, sané ngunggahang unteng indik saling asih tur nyarengang samian kramané antuk nelebang kahanan becik ring tengahing pakilitan bangsa. Asapuniki kahanan ring pikéling Waisak ring Wihara Asoka Arama, Jalan Bulu Indah, Denpasar Barat. Panyatusan umat Buddha kapanggih sampun rauh ring wihara daweg galah 8 semeng, kadulurin antuk puja pradaksina, umat Buddha ngiterin wihara kairing swaran puja saha ngaturang sekar ring ajeng Sang Buddha, pradaksina kaentor olih biku ring ajeng kasarengin tetiga pandita, kalanturang antuk puja bakti, saha nyobiang dama olih Biku Kusala Sarana, Eka Jaya, si upacara Wihara Asoka Arama maosang, anutin kalender Buddhis, bulan Waisaka, Waisak Minggu tanggal 31 Mei, pinaka puncak pikiling edan Tri Suci Waisak, inggih punika, embasnyane Pangeran Siddhartha Gautama saha parinibbana. Sadurung pikiling Waisak, umat Buddha nelebang dama salami abulan, tur dharma wecana saking biku miwah pandita, raris kamargiang patidana majeng para leluhur. Ring warsane mangkin, kamargiang parilaksana sane luih majeng negara. Dan juga terkait sebelum acara puncak ini, kita juga melaksanakan patidana, yaitu perbuatan berjasa yang diperuntukkan untuk leluhur kita. Kepada semua leluhur yang ada hubungan karma dengan kita, kita berikan persembahan merupakan jasa yang mungkin bisa diterima untuk meningkatkan kehidupan di mana pun mereka-mereka berada terlahir sekarang, dengan harapan semoga mereka mengetahui dan bisa berbahagia, sehingga mengkondisikan bisa terlahir di alam-alam yang berbahagia dan tercapainya tujuan utama, yaitu nibbana. Waisak kasineb antuk acara ceramah dhamma tur ramah tamah. Pikiling Waisak ring Wihara Asokarama mamargi antar, sane karaksa olih aparat kepolisian miwah TNI antuk ngamanang acara. Riasa, Bali TV. Indik nglimbakang seni saking alit, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, pentas kreativitas kasiagayang sekolah pinaka genah majeng para siswa nglimbakang kebisan sapisanan ngrumaketan prakanti pantarning sekolah miwah yayah rena. Parikrama sakadi inucap kamargiang TK Lokasari Tainsiat. Kepala TK Lokasari Tainsiat, Eka Trisna Dewi Januarti maosang, tetujon utama ring sesolahan puniki antuk nincapang kawagedan seni anak alit miwah seni modern saking alit. Dane mapikayunan antuk nincapang rasa percaya diri anak-anak, mangdane purun antuk masolah ring ajeng sawitra, guru, yayah rena, miwah kramane. Lianan punika, galah inucap taler becik nincapang kreativitas nenten wantah majeng anak alit, nanging taler yayah rena miwah guru. Pentas kreativitas warsane mangkin nyuguhang sesolahan saking siswa-siswi TK Lokasari Tainsiat antuk makudang-kudang tari tradisional sakadi pendet, tari gopala, miwah tari seledet pong. Lianan punika, anak-anak wénten sané nyuguhang seni modern sakadi tari Barbie miwah tari Morena saha gending potong bébék angsa. Manfaatnya agar anak-anak selalu bisa melestarikan kebudayaan Bali, tidak hanya kebudayaan Bali saja, kebudayaan modern juga, yang dance-dance tadi. Jadi anak-anak kenal semua tarian Bali sama tarian modern. Eka Trisna taler ngicén apresiasi majeng para yayah rena sané sampun sareng-sareng nguratiang saha ngicén sokongan ring pementasan inucap, sakadi ring lomba sané kamargiang sekolah, makadi lomba ngaryanin tamiang, lomba canang méja, tur lomba ngaryanin bakét. Eka Trisna taler ngaptiang acara pentas kreativitas sakadi puniki sida nincapang tur nglimbakang kawagedan seni anak alit. Daning ulengang, indik mabuatnyané kebebasan majeng anak alit, anutin kabisan saha bakat soang-soang nénten ja kapaksa olih yayah rena. Hendra, Bali TV. Indik harga bahan baku perak nincap, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, adolan suvenir perak kauningin kantun degdeg, yadiastun harga bahan baku perak nincap kantos 50.000 rupiah agram. Adolan suvenir perak kantun degdeg tur ngagrautin manah krama Baline. Manut pedagang miwah pengrajin perak ring Pasar Burung Satria Denpasar, Didi, adolan gelang, bungkung perak miwah alpaka kantun degdeg. Yadiastun pangarga bahan baku perak sayan nincap kantos 50.000 rupiah agram, Didi maosang, motif ukiran Bali dahat ngedautin manah pembeli, sawilang rahina wenten sane numbas utawi mecekang cangkok utawi numbas bungkung alpaka, tios perak, genah irika taler madol soroh batu utawi permata sane ngedautin manah pembeli. Didi maosang, cangkok bungkung alpaka, ketahnyane kadol antuk arga 100 kantos 12.000 rupiah, anutin motifnyane. Raris cangkok bungkung perak jangkep madaging batu permata, ketah kadol ayuta kantos ayuta nanggu satak tali rupiah. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangrembak Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.